Mul on juba kaks õlletäärt. Saan mingi saa, mingi saa. Nii näete, mingi saa võt. Koobas. Ma vaatan, mis siin on toimu. Kada seda kama. Ma teen ahju. See on puhu võitugi. Tulge ja ma olin ka mootkine. Ma võtan rääda putt. Oota, tule siin üles. Peaks viitse mulle. Sa jäi jäänud. Tehk ma päin. Ma olen sun ära. Ära teed, üsilka. Nii ma teen ahju, siis teen endale... Kivi äksi. Ta läheb puitu raiduma. Esimese lüpega pään mõelda. Anna mulle üks see vill, ma saan voodi teha. Anna kuule. On. See oli lambu.
siis mis? Zombi on kuskil. Täna on need plaanid teha ja meie maja on valmis. Ei jõua. Jäga läin. Nii, 21 seda, ma kukun 64. Siis saab kindlalt maja seal. Aga tead, mis mina teen? Puitu kaamises. Mina hakkan juba maja. Ma teen, ma kukun puitu enne, siis ei pea mingi öösel hakkama puitu kaamises. Nagu eelmine või. Tuli puidu puuduse enne. 32 juba. On lõuse, kuule, lõuse tõrtselt alt ära. Lõu veel üks. Mul ei ole kivi. Meil tüks. 6 puitu veel. Ma ei viitsi eriti kaudu. Nüüd ma saan kivi. Nüüd ma saan lähe. Mul täpselt 64 seda. Kus sa oled? Mida? Nii, nüüd ma saan maja valmis ehitada vähemalt. Ma ei jää mitte midagi, kus mida on. Juba. Siin on järjest liha. Nagu mida asja siin tuli? Näevad nüüd. Nii. Tuleb maja välja. Ma tulen täna. Ma ei ole vielä. Mä teen siellä vuoteen. On niin. Mä en jää vaan. Minä vuodessa. Minä sinne vuodessa. Mä ei tule vaan. Vaata. Ei nähä. Vaata, mis mä teen. Mä tean, mis sä teet. Tuleb hakka maja ehitunud. Ma tegelikult saab päevaga teha. Maja tööd. Nii. Päev. Hei, faul.
kaua puitu, kui mul oli kirka või see puit, kuidas kirka otsa või mis kirka, kirkas otsa. Ma teen juba maja. Oi, kukkusin alla. Nii, ma pean nüüd söögi ahju panema. Ma olen kõht tühi. Loodan, et jälle ära ka. Ma võtan ka see. Siia, siia, seda tühi. Ära siia. Ma ei tea, see on mingi hundi võtsi. Ja nüüd kohe saab kõrgast. Mul kolm stäkki veel põtta. Ma vaatan, et seda ei maha praegu tegida. Stäkk vähem. Oi Alsa, ei peagi lõpsema. Nii, ma sain seinad valmis enda vajal. Nüüd peab ainult katus. Kaadus. Kaadus. Nagu mida kutsun seda kaadus. Ma kardan, et mul ei piisa puidust. Nii ja nüüd lõpetame video, kuna muidu me ei saa seda YouTube üles panna ja vaata nüüd, et tšau. Oota. Ma panen sinu oma isegi nüüd, tšau. Oota.